¿Qué tal amigos? Los saluda su amigo el Motorrocker. Vamos a continuar con un nuevo video más. Rock and roll. Bueno, estamos aquí amigos en un video más. Vamos a quitar la barra de suspensión de una FT 180 TS que la tiene. Vamos a cambiar el retén de la suspensión, que es el que va aquí, porque presenta fuga de aceite, mucha mancha de aceite. Al parecer el retén está dañado. Vamos a proceder a cambiarlo. Procedemos primero a retirar los tornillos del guardafango, el guardabarros. Como les decía amigos, pues esta moto presenta fuga de aceite en la suspensión por aquí. Vamos a proceder a cambiar el retén, que es el que presenta daño. Procedemos a retirar el caliper, que viene siendo este. Todos los videos que yo les voy a presentar amigos de los trabajos que hago los estoy haciendo filmados rústicamente, ¿no? O sea, me refiero a que lo vamos a hacer de la manera manual, sin utilizar muchas herramientas, para todos aquellos que estén empezando en la mecánica o quieran hacerlo por ustedes mismos. Hay muchos talleres que cuentan con herramientas sofisticadas para ese tipo de trabajo, pero nosotros lo vamos a hacer rústicamente, al estilo Motorrocker. Con una llave de 13 milímetros vamos a aflojar este tornillo. Está un poquito duro, pero no es nada del otro mundo amigos. Bueno, ya está flojo. Vamos a proceder a aflojar este tornillo. Con una copa 10. Como les decía amigos, esta moto es una FT 180 TS, modelo nuevo. Como verán, ya la barra de la suspensión pues ya aflojó, solita bajó para abajo. Ahora solo hay que darle unos empujones para que solita salga. Ahí sale. Esta es la barra de suspensión. Como podrán ver amigos, les presenta muchas manchas de aceite, muchos indicios de que ha estado fugando aceite. Vamos a proceder a cambiar el retén. Bien amigos, ya tenemos nuestra barra suspensión aquí en el tornillo de banco.
vamos a proceder a quitar este tapón con una llave de 17 milímetros. Puede ser una copa 17 también, como a ustedes se les haga más fácil. Yo lo estoy haciendo rústico, de la manera casera. Eso es para que ustedes, los que no tienen herramienta adecuada, pues de alguna manera lo puedan hacer. Retiramos el resorte, que es este, amigo. Este resorte el que va adentro. Bien, amigos, vamos a proceder a abrir nuestra barra de suspensión. Esta varilla que tengo aquí en el tornillo de banco es una llave que yo hice especial para desarmar barras. En esta punta tiene un tornillo que viene siendo 13 milímetros la cabeza, para una llave 13 milímetros. Esta es la que le queda a esta barra. En el otro extremo tiene una cabeza de tornillo de 3/4. La cabeza es medida 3/4. Con esta se pueden desarmar otro tipo de barras de otras motos. Acá tengo otra varilla con cabeza de tornillo de 12 milímetros. Esa también puedo desarmar barras de itálica. Y esta es de 10 milímetros la cabeza, para llave 10 milímetros. Con esta también puedo desarmar barras de suspensión de itálica. Como verán, pues son llaves hechizas que yo mismo hice. Esto lo hago con el fin se los muestro con el fin de que ustedes tengan una idea de cómo hacerlo. Insertamos la barra en la varilla y ahí quedó, si se fijan, ahí quedó insertada la cabeza de tornillo. Ahora lo que vamos a hacer es meter una llave Allen y sostenerla con otra llave, ya sea una Stilson, una Perica o con algo que ustedes puedan hacer palanca. Bueno, ya aflojó el tornillo, hay que sacarlo. Este es el tornillo que va por el extremo de abajo de la barra de suspensión. Este lo vamos a quitar. Ok, amigos, vamos a proceder a retirar este segurito que tiene adentro, este mero. Hay que tener cuidado, salió botando. No lo pude sostener porque pues estoy filmando con una mano y con la otra estoy maniobrando. Este es el segurito que hay que retirar, amigos. Jalamos fuerte y sale nuestra barra, ¿no? Aquí tenemos la barra. Aquí tenemos el retén y afuera. Bien, amigos, ya limpiamos muy bien el vaso previamente. Vamos a
proceder a introducir la barra hasta donde toca, así. El retén lo vamos a meter por la parte de arriba, ¿no? El retén nuevo. Bueno, ustedes se preguntarán cómo es que va a entrar el retén hasta abajo. Eso es fácil. Vamos a utilizar el mismo retén que ya traía y el cual ya no sirve. Lo vamos a introducir también así. Con un martillo le vamos a dar unos golpes. Pueden utilizar cualquier otra cosa, ¿no? Este retén pues ya no sirve. Solo nos va a servir para insertar más, para poner en su lugar el anterior, el nuevo, perdón. Recuerden, amigos, todo lo que los trabajos que yo hago y que yo les enseño son trabajos hechos rústicamente, o sea, simples, de una manera rústica, fácil. Sacamos el que ya habíamos introducido, el anterior, y ya nos quedó el retén acomodado, el retén nuevo donde debe de ir. Ahí se aprecia bien. Vamos a proceder a poner el seguro. El seguro es este. No se les olvide colocarlo. Bien, con un desarmador lo empujamos hacia abajo. Y ya quedó previamente en su lugar. Ok, amigos, ahí quedó colocado. Procedemos a colocar la polvera, que es esta, ¿no? Parte de arriba, insertamos y ahí quedó insertado. Bien, amigos, colocamos la varilla en el tornillo de banco. Nuestra llave hechiza de varilla con cabeza de tornillo de 13 milímetros. Insertamos la barra de suspensión de la misma forma con la que quitamos, con la que la desarmamos. Insertamos nuestro tornillo. Bien, amigos, ya con el tornillo bien ajustado de la parte de abajo de la suspensión de la barra, lo colocamos en el tornillo de banco, insertamos el resorte. Ok, amigos, le colocamos el aceite. Recuerden que este aceite es especial para la barra, ¿no? Ustedes lo pueden encontrar en Itálica. En
itálica, refaccionarias itálica. La medida para colocarle pues una botella de soda, puede ser una botellita de esta más o menos, y a la altura de aquí donde tengo el dedo, más o menos. Acuérdense que yo lo estoy haciendo rústicamente, ¿no? Y siempre lo he hecho así, nunca he tenido problemas. Yo se los hago saber para que ustedes lo puedan hacer de la manera rústica. Si no tienen, como les comenté minutos atrás, si no tienen la herramienta adecuada, ni las marcas ni nada, hacerlo rústicamente, hazlo por ti mismo. Esta es más o menos hasta aquí, una botellita de Coca-Cola. Ok, procedemos a poner el tapón. Pues ya colocado nuestro tapón, amigos, ya tenemos lista nuestra barra. Ya la limpiamos, la lavamos previamente, está limpia. Vamos a colocarla en su lugar. Bien, amigos, pues ya está colocada la barra de suspensión, ya está armada la moto y ya está lista para salir a pasear. Bueno, amigos, espero que les haya gustado este video y que les haya servido, ¿no? Recuerden que yo estos videos los hago rústicamente, o sea, los hago con el fin de que si alguien lo ve y le sirve, lo pueda hacer de una manera fácil, o que no cuente con la herramienta adecuada, ¿no? Ese es el punto. Espero que les haya servido. Nos vemos en la próxima. Pues yo soy el Motorrocker, y recuerden que si escuchan rock, son rock and rolleros. Rock and roll.